I fi'n gweld y rester o wahaddedigion yn cynyddu, felly fi'n hwn i'ch croesawu chi gyd yn y raslon ac yn gynnes i Lansiad y gyfrol hyfryd hon, Pigion Beirdd y mis. Falle bydd rai o'ch chi'n cofio cyfresu barddoniaeth boced dyn. Ydyn ni'n cael gweud gwasgar ei gwalch fan hyn. Mae'n yma ni gefnogi gweisg eraill sy'n cefnogi barddoniaeth. Neu hefyd cyfrol y Prifardd Llion Jones, bardd ar y bêl trydar mewn trawiadau. Un o'r maint yma oedd honna hefyd, os cofio'n iawn. Ac felly mae'n mynd i sefyll mas ar y silffoedd a gobeithio fe gewn ni rannu rhywfaint o'r cynnwys gyda phobl sydd wedi cyfrannu at y gyfrol ac at brosiect bardd y mis. Ambell i beth, ambell i elfen o housekeeping cyn i ni ddechrau. Mae angen i ni ddiolch o galon i'r cyngor llyfrau am y gefnogaeth wrth gyhoeddi. A hefyd, yn achos y gyfrol arbennig hon, diolch o galon i'r BBC ac i BBC Radio Cymru a'r cydweithio hapus, ynddo fe, Alaw Mai, sydd wedi bod rhwng Barddas, Gymdeithas Gerddafod, cyhoeddiadau Barddas, ac Alaw Mai yn benodol yn cymryd siarj o'r gwaith golygu a ein gorsaf radio genedlaethol. Wel, mae croeso i chi ofyn cwestiynau ni yn y chat neu yr Q&A. I ni'n gobeithio mynd tan rhyw 8 o'r gloch. Felly, os ych chi'n meddwl, mae'n adeg i ni ofyn cwestiwn, wel, mae'r adeg honno mynd i brysur ddiflannu os nag ych chi'n cael eich cwestiwn mewn yn ddigon cynnar. A gai groesawu yn dwy'n galon ein panelwyr ni, sef Betsan Powys, golygydd Radio Cymru. Oedd Betsan yn nodi fod natur a theitl y swydd wedi newid siap a theitl sawl gwaith, ond y big boss yn Radio Cymru, y pen bandit, yn ystod sefydlu cynllun bardd y mis. Wedyn, ar dop chwith fy sgrin i, ond falle bod yn wahanol i'ch sgrin chi, mae Alaw Mai Edwards, golygydd creadigol cyhoeddiadau Barddas, sydd yn y swydd ers o leia 2 mlynedd bellach, dwi'n meddwl, Alaw, a tithau wedi cael y job, nid yn unig o liwio y gyfrol hon i'r wasg ymysg yr cyfrolau eraill i ti'n ei lliwio fel rhan o'r raglen Barddas, ond i ti tro hyn wedi cymryd siarj o'r gwaith golygu a'r dethol a dewis cerddi, gedwch man i gael gwybod am hynny. A wedyn i ni wrth gwrs hefyd yn cael cwmni y Prifardd, Osian Rhys Jones, neu roi i enw yng Ngorsedd. Osian Corach, Prifardd Cader Eisteddfod Môn 2017, a mae Osian nid yn unig wedi bod yn un o feirdd y mis, ond ers iddo fe ymuno ag phwyllgor Barddas, i ni wedi cael Osian yn ailwampio ein gwefan, a hefyd yn cymryd siarj o falu am gynllun beirdd y mis wrth i'r BBC drosglwyddo rhyw 2 mlynedd yn ôl yr cyfrifoldebau o ddewis y beirdd i ni, ac oedden ni wrth yn boddau yn cael rhannu'r arbenigedd farddol, a wedyn y BBC yn rhannu i arbenigedd dechnolegol a darlledu gyda ni. Felly, croeso mawr i chi'ch tri. Fe fyddai gobeithio'n tewi yn y man, ond gewn ni ddechrau gyda Betsan. Betsan, mae gen ti ragair sydd wedi ysgrifennu yn groew iawn os gai weid ar ddechrau'r gyfrol, a wedi cerdd Idris Reynolds gan i nodi, ac mae yna epilog gan Aaron Pritchard hefyd i'r gyfrol. Maith, dyna'r gair cyntaf sy'n dechrau yn y ragair, a cyfeirio at dy weledigaeth di yn dy swydd wrth fel arweinydd Radio Cymru ar y pryd. Ond pletha hwnna mewn i beth oedd ystyr maith i ti o ran y weledigaeth, ond hefyd lle oedd barddoniaeth yn dod mewn i hynny, ac cyn i ti ateb gai hefyd ddiolch i'n ragflaenydd i, sef y Prifardd Dafydd John Pritchard, oedd e'n gadeirydd Barddas ar y pryd, a fel fi'n deall, nath a chryw o Barddas alw draw am sgwrs. Mae'n swnio fel Sir Hefys wedi mynd ac. Byddwch chi, sonia fwy am hynny gyda i gyd. Wel, o'n i wedi cael ei nodi just cyn Steddfod Dimbych, a fi'n cofio sefyll yn stondin Radio Cymru yn annog pawb i ddod i siarad a gweud os oedden nhw'n gwrando, be oedden nhw'n mwynhau, be oedden nhw ddim yn mwynhau, ac os nad oedden nhw'n gwrando, pam nad oedden nhw'n gwrando felly, am bod ni'n gwrando. Ac un neges o'n i'n clywed bob dydd o'r Sadwrn cyntaf i'r Sadwrn ola, oedd bod pobl yn dwlu ar Radio Cymru yn gyffredinol, ond bod gormod o'r un fath, mae'r un fath drwy dydd, sy'n byd gwahanol, sy'n byd i ni'n gofio'n arbennig, mae'r un fath, mae'n llifo heibio ac yn y blaen. A sylweddoli wrth gwrs y bydde yr hyn oedd yn mynd i apelio at bobl yn mynd i fod yn gyfan gwbl wahanol, hynny sy'n iach a hynny sy'n wir, ond bod rhaid fel golygydd trio ffeindio rhywbeth oedd yn mynd i olygu fod pobl yn nodi'r
trysorau bach oedd ar yr orsaf yn sicr yn barod, ond bod nhw yn rhyw ddiflannu yn y co achos bod e'n rhan o ryw raglen hwy a erbyn mynd i'r gwely'r noson honno, i gyd yr un fath, na gyd ni clywed can, sgwrs can ac yn o blaen. A wedyn rhyfeddol, chymod, o'n i wedi cael fy magu yn clywed pedwarad o wenallt yn canu cerddi, a ni'n dysgu cerddi lot rhy ifanc, ddim yn deall eu hanner nhw, ond yn eu clywed nhw'n cael eu canu a sylweddoli mae pethau felly'n aros yn y co. A chofio sgwrs o'n i wedi cael, ar falcon i'r Senedd, gyda Fôn Roderick, a Fôn a sigaret yn ei law yn doethynebu ac yn gweud, wel nawr te, beth eisiau ti'n neud os geidi'r job yma? Yw sicrhau, medde fe, bod Radio Cymru'n teimlo fel cenedl yn sgwrsio â hi hunan, felly, bod hon yn sgwrs genedlaethol. A chymod, cyn i fi ddod i'r swydd, o'n i'n ffodus yn hynny o beth, ond mi oedd y beirdd wedi bod ar streic. Chymod, mi oedd na ddadl wedi bod rhwng y beirdd a Radio Cymru. Ac chymod, oedd e'n taro'r wyn am pa genedl arall y byddai'n gweld eisiau beirdd i'r fath raddau, lle bydde wedi achosi'r fath ryncian dannedd a gofid i'r golygyddion cynt felly, bod hyn wedi digwydd. A sylweddoli bod hynny'n arwydd o'r beth da, sef bod y beirdd a barddoniaeth yn rhywbeth mor ganolog i'n sgwrs genedlaethol ni. Bod e ddim yn taro ni'n od felly. A mi oedd barddoniaeth ar Radio Cymru, fel ni'n gwybod yn sicr bod talwr yn y beirdd a, chymod, mewn nifer o raglenni. Ond ar ôl steddfod meddwl, reit, beth petai ni'n trio ffeindio rhyw becyn, lle bod pobl yn sylwi, bod pobl yn nodi, bod pobl yn cofio, bod modd cadw'r cerddi mae rywsut ar gof a chadw. Ac ie, sgwrs efo criw barddas, at bwy chi'n troi, nid Ghostbusters, ond at barddas, i ofyn am help. A David John Pritchard wedodd y syniad yma bod e'n licio rhyw fath o argraff o, chymod, mae gyda chi'r beer mats yma, yr matia cwrw mewn tafarn o gwmpas lle, ac os gewch chi'n dda, chi rhyw gadw i gofio noson dda. Wel, beth petai ni'n gadael cerddi ar hyd y lled yr orsaf fel matia cwrw. A hynny oedd yn rhyw fath o roi trwyn i'r peth, a meddwl, reit, beth am fardd y mis, dim normod o dreth ar neb, ond bod na gynnig wedyn hollol agored i'r beirdd i wrando ar hyn sy'n digwydd yn y byd, i wrando ar y glenni'r orsaf, ac i ymateb ar unrhyw raglen o'n nhw'n dymuno, chymod o raglen Aled Hughes yn y bore, neu'r post cynta, neu'r raglen bore coffi, y ddwy na'n reit boblogaidd o ran ymateb, felly, neu geth a ger, neu chymod, rhaglen chwaraeon, neu ar fore sil, chymod, pam nad anelu'ch cerddi i'r raglenni oedd chi wedi gwrando ac ymateb iddyn nhw. Ac os oedd eisiau bod yn bryfoclyd, bydde hawl i wneud. Os ydych chi eisiau beirniadu'r rhaglenni hynny, gnewch. Dim ond bod yna syniad bod yna ryw fath o drafodaeth. A'r peth olaf fe, os oedd y beirdd yn gwrando ar Radio Cymru ac yn ymateb, oedd hynny'n rhyw roi caniatad, wel, dyn nhw'n meddwl bod e'n oce, falle bod Radio Cymru yn oce wedi'r cwbl, a dyna oedd y syniad i allu'r gwyn wedyn yn dod yn fardd cynta wrth gwrs, ac mae'n hyfryd gweld y dudalen erbyn hyn yn llawn felly o feirdd sydd wedi cyfrannu a gweld y peth wedi gafel ac wedi datblygu. A wrth y modd bod yna lyfryn erbyn hyn a Alaw wedi dewis rhai o'r cerddi bod ynddo. Ac ches ti ddim pen march yn dy wely yn sgil rhoi mewn i ofynion yr maffia barddol yn dod. David John Pritchard wedi nodi yn y chat, mae llir gwyn oedd yr hefi arall gai nodi fod na feir llawer trymach na llir o gwmpas y lle fel my fi. Symudwn ni mlaen at Alaw, diolch o galon Betsan. Alaw wrth olygu felly, tipyn o swydd, tipyn o job, 90 o feirdd neu fwy yn y cyfnod rhwng 2014 a tua 2020, fi'n credu. Oedd gen ti rhyw fath o reole, fi'n cofio Rhys Iorwerth wrth lansio'r gyfrol Dad yn ddiweddar yn sôn bod gyda fe feini prawf, oedd wedi casglu llwyth o gerddi, ond wedyn falle un gerdd gan un bardd ac yn y ban, oedd gen ti rhyw feini prawf personol dy hunan wrth fynd ati i olygu? Wel, oedd rhaid i mi gael, dwi'n meddwl, achos oedd yna bron i 300 o gerddi i gyd yn y cyfnod 2014 hyd at diwedd 2020. Ar nod oedd creu rhyw gyfrol boced o tua 100 o gerddi, felly oedd angen chwynnu cryn dipyn. Ond yn sydyn o'n i'n sylweddoli fod yna rhai cerddi fydde ddim yn gweithio ar bapur, cerddi i'w perfformio, ac wedi darlledu ydyn nhw yn y bôn, lle, ac yn amlwg yna rhai hyd yn oed wedi cael eu canu, ac doedd heini ddim o hyd yn gweithio.
Un peth arall gan mae llyfr poced ydi o, oedd rhaid hebgor y cerddi hynod o hir, a mae yna lot o hynny, mae yna lot o gerddi hir iawn. A hefyd mae'n siŵr y cerddi sydd â digwyddiadau lle oedd angen cryn dipyn o glerhad neu brofiadau personol oedd angen i'w rhoi mewn cyd-destun. Doedd yna'n posib cynnwys llawer o'r agymadrodd i'r cerddi hynny. Felly, mi ddod i at ryw restr byr hir fel petai yn weddol hawdd, ond wedyn oedd hi'n mynd yn anodd ac o'r rhaid i mi benderfynu pa gerddi i'w cynnwys. Ond am o'n i, fel unrhyw fodeigardd, jyst sicrhau fod yna ddigon amrywiaeth o ran y beirdd, yn leisiau newydd, yn leisiau cyfarwydd, ac o bob cwr o'r wlad, a goedran ag ati. Amrywiaeth hefyd o ran y mesurau, mae yna englynion, mae yna gywyddau, nifer o gerddi'r hyd. A hefyd, am o'n i, amrywiaeth o ran y pynciau. Ac dwi'n meddwl bod hynny wedi bod yn ddifyr oherwydd nes i benderfynu ar y drefn, a dwi'n meddwl nes i gael sgwrs efo chdi Aneirin am sut i drefnu y gyfrol a sut i'r rhoidi at ei gilydd lle. Ac un peth sy'n clymu'r holl gerddi mewn gwirionedd ydy bod pob un bardd yn perthyn i fis arbennig. Ac ambell un, a na ddim enwi neb, wedi bod yn fardd y mis ddwywaith, ac felly efo 2 fis arbennig. Ond oedd hynny wedyn yn rhoi rhyw fath o strwythur i mi weithio arno fo, ac falle rhoi blaenoriaeth i'r cerddi tymhorol, ac bod na 12 mis o farddoniaeth fel tai o gerddi a llonllaw o gerddi i bob un mis. Felly oedd o'n gweithio o ran hynny, ac wedyn jyst mater o chwynnu ambell gerdd. Nes i wneud y penderfyniad o beidio cynnwys cerddi personol i gyflwynwyr Radio Cymru yn anffodus os ydych chi'n disgwyl gweld rheini, achos o'n i jyst yn meddwl fysa fo'n anheg, o'n i'm yn gallu cynnwys pob un, a bydda fo ddim wedi bod yn deg cynnwys 1 neu 2 neu llonllaw ohonyn nhw, felly dyna reswm dros y penderfyniad hwnnw. Dwi'n meddwl bod Geraint Lwyd yn cael i grybwyll yn ambell un, ac mae yna gerddi mwy cyffredinol yn does yn canmol y ddarpariaeth ac ati. Felly, ie, chwaith personol mae'n siŵr wedi dylanwadu, a mi ges i gyngor sawl un arall hefyd, a dwi'n ddiolchgar iawn i Huw Muire'n Edwards hefyd, lle efo i lygyd craff golygyddol yn mynd drwy bob dim. Os gewn ni ddod at y ti, Osian, wedyn, soniais i am dy rôl di o fewn pwyllgor barddas, dy fod ti yn cysylltu â'r beirdd, ac i ti'n gyfrifol am yr amrywiaeth yna oedd gyda Alaw Mai i ddewis ono fe. Ond allu di hefyd yn yr un gwynt, neu yn yr ail wynt, sôn am dy brofiad i fel bardd y mis, achos o'n brofiad i, mae'n eitha brawychus, cyn bod y mis yn dechrau. Mae yna 2 cerdd on the go, a cheisiadau am gerddi diri. Ie, wel, fel bob maffia da, mae llyfr cyfeiriadau barddas yn eang iawn dydi. Mae yna lot fawr iawn o feirdd yr ydyn ni mewn cyswllt efo ni, felly pwy well na barddas i fod yn canfod neu'n hytrach yn corlannu beirdd i'r swydd yma. Ia, da ni wedi bod yn gwneud hyn ers rhai blynyddoedd wan, ac yn trio dod o hyd i feirdd, fel ddedodd Alaw, yn amrywiaeth o leisiau, boed nhw'n feirdd addawol neu'n feirdd adnabyddus a feirdd cydnabyddedig, ond hefyd trio cael amrywiaeth o leisiau, gwrywaidd a benywaidd ac o wahanol gefndiroedd, ac yn trio hefyd rhoi cyfle i feirdd efallai sydd wrthi yn cyhoeddi, neu sydd allan llygaid y cyhoedd ar y cyfnod hwnnw. Enghraifft, mae Ceili Sydenham oedd yn Prifardd Eisteddfod T, bellach yn fardd y mis, ac mae'n wych rhoi cyfle i roi llwyfan newydd i feirdd addawol felly hefyd. A felly, da ni hefyd am ni'n gallu cynnig arbenigedd i'r BBC, rhan weithiau mae BBC yn gofyn i ni pwy fysa'n da ar gyfer y mis yma, achos mae hyn yn digwydd. Enghraifft o hynny fysa cystadlaeth yr Euros, chi'n gwybod, oedden ni'n gallu cynnig, efallai beirdd y fysa'n gallu siwtio yr achlysur yno. Am hyn i gyd wedyn, wrth gwrs, yn cefnogi un nodau ni fel barddas
sonion ni I fynd â barddoniaeth at y bobl yn yr un ffordd â theithiau barddol I allu gwasgu cerddi bach I fewn I rhaglennu'r dydd ar BBC Radio Cymru. A dwi'n meddwl bod o'n yn gweithio yn wych felly. A wedyn, fel ail ran y gwestiwn di, Aneirin o ran y rôl o fod yn fardd y mis. Fel ti'n sôn, mae'n gallu bod yn reit dychrynllyd weithiau. Mae rhywun yn deud ia y mis Hydref, a maen nhw wedi gorfod dechrau arni cyn diwedd y mis I fod yn fardd y mis Tachwedd. A weithiau mae yna gomisiynnau byrybydd yn dod. A weithiau mae yna gyfle I gynnig syniadau hefyd at y BBC os yw'r fardd yn teimlo bod yna bethau felly'n dod. Felly, mae yna gyfleoedd I fod yn fardd newyddiadurol, I fod yn fardd cymdeithasol yn canu bobl a digwyddiadau, I fod yn fardd doniol neu'n fardd ysgaf yn weithio fod yn chwaraeus efo'r cyflwynwyr. A hefyd, falle fod yn fardd sy'n hwyrus I tro deall sut mae'r gwynt yn chwthu I gynnig sylwebaethau craff am y byd sydd ohoni, falle yr hyn a fysach chi'n glywed fel arall, fwy dda rhyw open editorial os offwch chi o gymharu efo arlwy eraill. A rhywbeth felly oedd ymhrofiad I, dwi'n cofio nes I wneud yw gerddi am Beldroed ar raglenni Ifan Jones Evans, oedd yn cyd-fynd efo rhyw Gema Cymru ar y pryd. Cerddi am Iselder, oedd yn cyd-fynd â thema ar raglen Al Hughes ar yr un pryd. Gerddi Sgafnach am Galan Geia, falle, sut yw trio cynulleid fan ddengach, mae honno yn y gyfrol. A nes I hefyd defnyddio momentum hefyd I gyhoeddi cerddi eraill ar y cyfryngau cymdeithasol nad oedd ar y radio, ond gan mod I yn y swydd, mi oedd o'n rhoi, os nad yr hashtag bardd y mis, mi oedd o'n rhoi chydig bach fwy o wynt tu ôl i'r cerddi, yn hwylio'r cerddi. A nes I ryw gerddi am referendum annibyniaeth Catalwnia oedd ymlaen rhyw pryd yn Hydref 2017. Felly mae'n cynnig lot fawr yn y gyfleoedd I feirdd. Nid yn unig ar lwyfan y BBC, ond I hybu proffil I hunan mewn ffordd. A mae'n gweithio yn dda i'r BBC ac mae'n gweithio i'r beirdd hefyd. Ie, mae'n rhyfeddol, ond dwi ddim yn mynd I ddigwydd bod ni ddim yn rhedeg mas o feirdd, ond mae ddigon o feirdd I gael. Gai droi nôl at y ti, Betsan, ac fydde ti'n fodlon rhannu falle cerdd neu ddwy sydd wedi cymryd y ffansi di yn y gyfrol? Mi nai. Mae'r ddwy'n weddol gynnar, falle bod hynny ddim yn annisgwyl, gan mae gweddol gynnar o ni yno, felly. Ond dwi wedi dewis un fach gan Nicky Beach o Dachwedd 2015, Sul Cynta'r Advent. A na weithio chi pam ar oed darllen ni. Rhwng Trydar a Galari, a gawn I ganwyll yn cynhesu. Bu Tachwedd yn Dachwedd di, a Pharis drwyddi'n fferi. A un o'r rhesymau oedd, chi'n dychmygu, hynny, a fi'n credu mae'r ffordd y Sul, yn amlwg Sul Cynta'r Advent, y darlledwyd hwn. Ond un o'r pethau o'n i'n dychmygu, oedd dwedwch mod, bod yna gerdd fel hon, plant ar y ffordd yr ysgol, yn y car, a chi'n clywed rhywbeth fel yna. Chi jyst yn bod yn gallu clywed beth yw fferi, pam beth yw hwnna te, a bod y peth yn mynd yn sgwrs, a bod yna ddysgu gair newydd, a bod yna argraff felly, a bod dyna'r syniad o'r berl fach na, fydde rhywun yng nghanol y sgwrs a'r cyneuon just yn gafel mewn rhywbeth. A fel newyddiadurwyr, chi'n cael eich dysgu chwilio am y gair, chi'n bod pobl yn, aroswch funud, a mae'r fferi I fi yn y gerdd honno'n gwneud hynny. A mae'r llall yn gerdd gan Llion Jones. A dyma pam, achos mae mod i'n fan o panini yn arw fy hun. So os rhywun eisiau Mo Salah neu Mo Salah neu Mo Salah o'r gwpan y byd 2018, maen nhw yma yn y bocs yn dal heb I swapio. Ond gan wybod am Llion fel fan pêl-droed mawr, fe nath rhywun craff ofyn iddo fe fod yn fardd y mis yn ystod cwpan y byd, dwi'n meddwl, Brasil oedd Llion. A dyma ni gerddau panini 1978. Dwi'n yn ôl ein doiau ni wna enw gwar panini. Yr rhain yw'r llyfrau hanes gorau oll. Ynddynt mae gwres twrnameintiau ceiau'r co. A'r oed pan roedd pêl-droedio yn amen ar bob munud I un yn byw I gwpan byd. Dymhorau'n iau, roeddwn I yn caru'r llyfr sticeri. Hudol oedd ei hyd a'i led. Pris pecyn oedd pres poced.
Yn llanc fe dalwn a llog i gael un o'r rhai sgleiniog, ias o amlen byd symlach, air y byd mewn sticer bach. A sypyn mawr yw swopio tua'r iard yr awn bob tro, roedd got, haven't got yn gan ar gyfer y fro gyfan. Ac y marchnad anwadal y dwylo chwym, doedd dim dal a'i digon rhain y bonhoff yn y sel am dinos off. A mae'r enwau mawr yno yng nghyfri sticeru'r co yn creu tîm. Mae Socrates, Tardelli, Tri ar Diles, Fia, Rossi a Philol, Hans Crankl, Mario Kempes, Kroll. Gwelaf urddas, moustaches a graen y pyrm, 3 degrees. Dwy'n i go i gadw'n gall i'w siarad am oes arall. Ac i'r tad sydd ger y til yn gwenu, daw gwefr gynnil o rannu hen gyfrinach wrth estyn am becyn bach, sy'n dwy'n ias ein doiau ni a hen hanes panini. Y fam wrth y til hefyd. Dyna newidiadau. Diolch am ei darllen hi mor wych hefyd. O'n i moyn gofyn mwy o gwestiynau rhwng darlleniadau o farddoniaeth, ond mae amser yn mynd i'n trechu ni os fyddai yn gwamalu ac yn malu awyr. Felly, neidiwn ni mlaen at y ti Alaw Mai i deholi di ynglyn â pa gerdd neu ddwy os ti moyn, os ti eisiau dewis un fer ac un hirach falle, nath argraff yn y ti am ba bynnag beswm. Ie, wel, na i ddeud hon gynta a deud pam bod fi wedi dewis i o flaen llaw. Wel, rôl bardd y mis yn ei hanfod, wrth gwrs, ydy cyfansoddi cerddi sy'n cynhoi ymateb y bardd i rhywbeth ar y pryd ynde. Ond yn rhyfeddol, mae yna gerddi oesol ymhlith y cerddi hynny a cerddi ydych chi'n gallu unieithu efo nhw dro ar ôl tro. Ac un o'r cerddi hynny ydy soned Beryl Griffiths Cymreictod. A dwi'n meddwl wedi cael ei darlledu ym mis Mawrth 2018. Rhywle ymhlygion y siôl a lepiwyd amdanaf, ymhlethiadau ei chynhesrwydd clud, roedd un edau yn batrwm hardd, yn llunyn o geinder yn araf ddirwyn yn gwlwm o berthyn o gysylltiadau. Aeth rhin yr edau feddal o'i throi rhwng fy mysedd, yn rhan ohonof, ac wrth i'n fentro yn dalog hyd lwybrau bywyd roedd yno a'i gafael rhyfedd yn dyn amdanaf, yn gysur pur diysgog. Ond weithiau, pan ddaw rhai i dynnu yn yr edau i'w datod am na welant iddi werth na harddwch, bydd brath yr edau'n torri i'r byw a bydd creithiau hen friwiau'n llosgi yn dambaid yn y diwch. Ac felly, os gofynnu pa beth yw Cymreictod, nid safiad, na dewis, na her, hwn yw fy hanfod. Wedyn, ochr arall y geiniog fel tai ydy fod yna gerddi sydd yn crisialu rhywbeth sy'n llwyr nodweddiadol eu cyfnod ynde. Ac dwi'n meddwl bod yr englynion, da ni wedi clywed englyn Nicky Beach yn barod, mae'r englynion yn llwyddo i wneud hynny oherwydd i'w mesur nhw, mae'r rhaid deud rhywbeth mawr yn eithriadol o gryno. Ac haf 2017 ydy'r englyn dwi wedi ddewis gan Emyr Lewis, sy'n crynhoi, oedden ni'n cofio camlwyddiant marwolaeth Hedd Wyn a hefyd helyntion y gwahanu hwn oherwydd Brexit lle, ac mae'n llwyddo i ddod ar ddau beth at ei gilydd. Mae Hedd Wyn yn meiddiannu ein heddwch yn nyddiau'r gwahanu, a'r henwyr blin yn rhannu i'r to iau gadeiriau du. Felly, dwi wrth y modd o hwnna, ddweud y gwir. Na, mae hwnna'n nodweddiadol o ddawn Emyr mewn ffordd, ynddo. Mae'n atgoffa dyn o'r englyn nath yn yr Babell ynddo. Telyngdod a neb yn codi oedd y dechrau, ond ni ddim i weid gweddill yr englyn. Osian, diolch o galon Alaw a Betsan. Osian, beth am dy ddewis di, ac dwi ddim yn caniatáu i ti ddarllen un o dy gerddi dy hunan. A gai cyn i Osian fynd ymlaen, gai jyst nodi mod i falch bod hwn yn fforwm swap shop cardiau panini hefyd. Mae Llion Jones wedi snapo un garden Mo Salah lan yn barod. Felly, unrhyw'n arall sy'n eisiau'r ddoi arall, maen nhw ar gael. Amdani, Osian. Wel, nes i sylwi rwan bod y ddwy ni wedi i ddewis wedi dod o'r cyfnod y clo mawr y llynedd. Dwi wedi newid ychydig bach, ond falle bod yna syniad am gyfrol arall o fanno
gerddi y clo mawr 2020, syniad i barddas falle yn y rhaglen flwyddyn nesaf. Ond y cyntaf sydd gen i fan hyn ydy cerdd gan, cywydd gan Emyr Davies o fis Mehefin 2020, yn sôn am y clo a byw o gwmpas y cyfyngiadau Covid, a y Gofid ydy enw cywydd. Mae yn gyfnod od o hyd a'r haf yn bryder hefyd, eiforeau'n afreol a phob trefn drachefn a'r chwal, ymbellau ac ambell un yn ymdopi am ddipyn, yn gweld anwyliaid heb gwrdd yng nghyffion sgrin anghyffwrdd, ar yr hewl at yr aelwyd, y darfan a'i stor o fwyd, nhw yw sgwad y sgwrs a gwen i ei ddilwch yn ddolen. Rhaid i nod, rhaid i enw y byddai nod heb dyn nhw, o di eto'n dod gan nacau ofnau'r cyfnod. Rhaid diolch i'r rhai diwyd am ei gwaith drwy'r storm i gyd, a gwn yn iawn yr awn ni ymlaen drwy'r storm eleni. Mae'n anochel dychwelyd i allu byw mewn gwell byd, a dawr adar fyddarol a'r haf yn araf yn ôl. Mae yna rhywbeth iasol iawn yn clywed y geiriau yn ôl wrth feddwl am y cyfnod yna. Cyfnod unigryw iawn i ni, ac cyfnod unigryw iawn i fod yn fard mis hefyd, os ydyn ni'n meddwl. Wedyn dwi wedi dewis cerdd arall yma gan fy nghyd Osian Wyn Owen, cerdd o Awst 2019 wedi hon, a mae yna nodyn wrth y gwt y gerdd, yn dweud, na cywydd wedi ysbrydoli a glywed sgwrs rhwng dau mewn bus stop ym Mangor, yn dweud, he came over for a panad, yeah, and Iesu mawr, he wasn't feeling well, bechod. A mae hwnna'n rhyw atgoffa fi. Mae'n rhywbeth tebyg yn Bangor Welsh a Chybraeg Bwllheli. Mi glywch chi rhywbeth tebyg iawn yn Bwllheli i Bangor Welsh. Mi fydd yr iaith yn cuddio a chwalu trefn cefn y co. Yno hyd mae'n iaith ni'n un a diwn iaith am dewi. Mae'r iaith fach yng Nghylfachau, y Saesneg bir, y bir hoff baen, deud yn iawn nad ydan ni'n unlliw, ond gwlad sy'n danllu o holl ieithoedd, holl lwythau o wlad, ac amlhau rhoi gwarthnod ar dafodau y feri iaith sy'n iaith frau, yw'r iaith sydd yn ymrithio yn sŵn gau ei Saesneg o. Ie, ynddo fe, gwych. Ac dyna be mae'r gwanol feirdd yn gallu dod yn blas o bob rhan o Gymru. Gai, ni'n mynd i barhau ychydig heibio 8 o'r gloch, gan bod na fwy i'w drafod. Gai ddod â ti Betsan yn ôl mewn, a wedyn falle Alaw os ti eisiau ymateb ar gefn at y Betsan. Achos fel newyddiadurwr, mae'r beirdd yn chwarae rôl yr englyn gan Nicky Beach, dwi'n credu mae stori Je suis Charlie. Yn hollol, yn ti'n cofio dweud hynny, o ddew ymlaen, yn cofio dweud hynny. Neu'r Bataclan, dwi'n meddwl, ynddo, yr ymosodiadau terfysgol wedi bod. Ie, ac mae hwnna'n mynd nôl ganrifoedd wrth gwrs, ynddo e, a mae mor wych bod Radio Cymru wedi gallu parhau â hynny. Wel ydy, yn hollol, a'r syniad na o mateb i bethau, falle bydde rhywun wedi glywed ar yr orsaf drwy fod yn gwrando, gyda'n ymateb a bod hwnnw'n dod nôl yn gylch a'r syniad y syniad na gan fôn felly o genedl yn sgwrsio efo'i hun am y pethau pwysig sy'n digwydd ddim jyst yng Nghymru, ond yn rhyngwladol, yn dyfe, a bod hynny'n deimlad pwysig. A chymod, oedd hi'n deimlad pwysig i fi, ddweud, gewch chi sgwennu am rhywbeth sy'n eich taro chi, peidiwch teimlo bod yna hiale oherwydd bod chi ar Radio Cymru, hynny yw, chymod, mae na fyd mawr na, a mae eisiau ni fod yn ymateb iddo. A dwi'n cofio, chymod, un o'r munudau da o fod yn olygydd Radio Cymru, yng nghanol nifer o rai salach bob nawr ac yn y man, ond rhywun o Radio 4 yn ffonio dweud, well, we've had an idea of having a poet in residence, you know, big things are happening, and we wanted to have a poet in residence, and the press office tell us that we won't be the first, that apparently Radio Cymru has done it already. A fi'n cofio meddwl, hwrê! Ond hynny yw, teimlo hefyd bod hynny ond yn gyfiawn, achos bod yn perthynas ni felly fel cenedl efo cerddi a barddoniaeth a gwrando ar farddoniaeth a geiriau llafar. Chymod, oedd e'n teimlo'n eitha reit fyd mae ni oedd wedi cael y bardd y mis cyntaf.
Ie, ag Alaw, oedd ti wedi mynd yn ôl fesul mis, ond mae yna straeon yn does yn codi yn ogystal â'r misoedd. Oes, mae yna straeon a mae yna angen i rhoi rhai mewn cyd-destun. Ond dwi'n meddwl, o ddilyn be oedd Betsan yn ei ddeud yn fanna lle fod yna berthynas ddifyr rhwng barddoniaeth a'r Cymru. Ac na i roi cymhariaeth i ti yn fan hyn, Aneirin. I mi mae beirdd y mis fel beirdd y gler yn yr oesoedd canol. Hynny ydi, y beirdd hynny oedd yn cyfansoddi ar y pryd am pethau digon dibwys, eitha pryfoclyd ar y cyfan, ond cerddi sydd hefyd rhoi cyfoeth o wybodaeth i ni am ei cyfnod, ac yn deud y gwirionedd yn aml iawn yn dweud pam oedd y lleill ddim. Felly, dwi'n gweld y cerddi yma yn rhyw fath o atgofion, ac mae'n bwysig i ni werthfawrogi hynny, ac does na ddim awdle steddfodol mawr, a does na ddim mesurau cymhleth yma chwaith fel beirdd y gler, ond maen nhw yn berle i bawb i gwerthfawrogi yn dydyn. Felly ie, fel beirdd y mis yn clera o un rhaglen i radio i'r llall, ac yn rhoi statws o llwyfan i'r beirdd hynny, a dyna'r peth pwysica dwi'n teimlo. Gai droi at un o feirdd y gler felly, ar dîm talon o beirdd Radio Cymru, Osian, a taflu rhywfaint o hanfod cwestiwn Dr Sarah Louise Wheeler ata ti, sydd yn gofyn a fydd modd cefnogi bardd y mis byddar rhywbryd yn y dyfodol, sy'n bwynt diddorol yn dweud. Barddoniaeth a rwyddiaeth gan ddefnyddio Zoom fel mae Aled Hughes wedi bod yn gwneud efo app arwyddo. Dyw Radio Cymru ddim yn unig, a falle gall Betsan ateb, ddim yn unig yn gyfrwng radio bellach yn dweud. Mae fe'n gyfrwng gweledol, enghraifft, mae Cwis Geth y Ger yn gofyn i chi fynd ar Twitter i edrych ar luniau, yn dweud. A Osian fel bardd aml gyfrwng, achos i ti'n bardd perfformiadol yn ogystal â bardd sydd wedi ennill y brif gystadleuaeth ysgrifenedig yn yr Eisteddfod, sef yr awdl, yn dweud. Sut wyt ti'n gweld y posibiliadau falle o farddoni mewn aml gyfrwng drwy falle ddefnyddio yr dechnoleg ddiweddara falle? Ie, wel, dwi'n meddwl mae'r posibiliadau yn ddiwedd, dyd y gwir dydyn. Wrth fynd yn hun, efallai bod fi'n gwneud llai o hyn, a felly mae lle'r genhedlaeth nesaf fydd arloesi yn hyn o beth. Da ni wedi hen arfer bellach efo cerddi ar Twitter a ffurfiau gweledol yn ogystal â ffurfiau sain neu fideo. Ond da ni hefyd wedi bod yn gweld beirdd fel Lliomadog sy'n defnyddio Instagerddi mewn ffordd eitha dyfeisgar ac arloesol. Felly dwi ddim yn ymwybodol o gerddi TikTok, efallai bod yna bobl yn ei harddegau neu cerddi TikTok. Sgen i ddim TikTok, dyna pan dwi ddim yn gwybod. Ond dyna lle fydd yna arloesi i ddod eto. A fyswn i'n dweud, a pam live, efallai bod yna le i ni edrych ar wneud bardd y mis yn fwy o beth aml gyfrwng, wneud yn siŵr yn bod ni'n lledu'r neges yn ehangach eto. Hynny ydi bod yna gerddi ar radio sydd yn ymddangos mewn cyfryngau eraill hefyd i ehangu'r gynulleidfa pamlau. Ie, o be welai ar TikTok, jyst wneud fi neddigau bod fi methu dawnsio'r shuffle mae pobl TikTok ar y foment, ac bod angen tutorials shufflo arnau, os chi yn agos o'n am chwarae cardiau dwi. Betsan, sonies di hefyd ynglyn â Radio 4. Dwi'n meddwl bod gorsaf radio BBC'r Alban wedi ystyried neu wedi mynd ymlaen a chyflogi bardd y mis. Felly mae'r hyn nath Radio Cymru yn arloesol yn yr un pryd yn cadw'n driw i'n traddodiadau a'n dyheadau ni fel pobl o gael rhyw ladmerydd i'n digwyddiadau ni. Dwi'n meddwl, a chymod, oedd na berig, dwi'n cofyn i'r sgwrs a o'n i'n hefyd yn cyflwyno, digwydd stori TikTok i blant, ond doedd na ddim TikTok ar y pryd, ond rhyw TikTok arall oedd hwn, ond y syniad os ydych chi'n dysgu Cymraeg, neu dim ond amser i roi stori i'r plant yna fyna rhywbeth yna'n Gymraeg i ddeud. Dwi'n cofio crynholi rhywun yn dweud, it sounds, as if you're turning the clock back, story time for children and poet of the month. A mi oedd na berig o hynny am hwn i, ond mewn ffordd diolch i Bartha,
barddas, a diolch i'r criw beirdd bod ni ddim wedi syrthio i'r trap yna. Dio ddim yn teimlo'n yn rhywbeth oes, mae yna draddodiad, mae yna wreiddiau, ond mae yn teimlo'n gyfoes, a mae yn teimlo'n berthnasol. A mae yn teimlo fel rhywbeth sy'n ymateb i'r nawr ac i'r bore hwnnw a darlledu ar y pryd, ar y radio, gwrandwch nawr, achos dyma sydd gen i ddweud. A chymod, pob math, dwi'n cofio Karen Owen yn gwneud rap efo Tomo. Tomo wrth i fod, bod wedi cael bod gyda bardd fel Karen, chymod, bod na fardd wedi penderfynu sgwennu amdano fe, a sgwennu rap a gwneud e'n llawn hwyl ac yn y blaen, ddim yn neud y fe dim yn anghyfforddus chwaith. Achos oedd e'n sylweddoli, chymod, statws y beirdd ac yn y blaen, ond felly mae bod yn y presennol rhywsut, mae ymateb yn hyfyw i bethau. Mae'r ffaith bod y beirdd wedi medru wneud hynny. Pe na bai hynny wedi digwydd, wel, bydde yna hanner tudalen ar wefan a bydde wedi mynd yn anghofiedig yn bydde. Ond mae'n fyw diolch i'r beirdd. Sy'n ni'n dweud cael y syniad nath Radio Cymru a mae'r ffaith bod barddas bellach yn ngofal y peth ac yn ymateb i'r peth ac yn ymwybodol o'r cyfleon. Wel, mae hynny o'm rhan i'n swnio'n ardderchog. Wel, un elfen yw'r beirdd wrth gwrs, ond Alaw, un o'r elfennau pwysicaf yw'r gynulleidfa ynddo, sef cynulleidfa'r orsaf radio, ond hefyd cynulleidfa'r gyfrol on. Oedd hi'n benderfyniad amlwg ac yn eitha cynnar i fynd am gyfrol o faint llai, oedd e'n rhywbeth o ti eisiau adlewyrchu fe mewn cyfrwng poblogaidd neu rhywbeth hygyrch i'r gynulleidfa, beth oedd y meddylfryd? O ie, yn bendant, gwneud y peth, gwneud i'r gyfrol edrych fel, nid fel cyfrol fawr o farddoniaeth, felly ond rhywbeth byddai pawb yn gallu ei chodi a'i darllen. Ac dwi'n ddiolchgar hefyd, neu sôn am Tanwen Haf sydd wedi gwneud y dyluniad, mae hi bob amser yn llwyddo i gael pob peth at ei gilydd fel cyfanwaith. Ond ie, oedd o'n fwriad i wneud cyfrol oedd fod y tu allan yn adlewyrchu'r tu fewn yn llwyr, ac mae jyst pigion bach sydd yma o gerddi a hefyd o'r cyfnod ynde. Wel, gai ddiolch o galon i chi gyd am eich cyfraniad chi heno. Mae yna sawl pwynt arall lle gen i fynd ar ei holau nhw, ond mi fydd amser yn ein trechu ni, ac mae yna blant angen i rhoi i gysgu fan hyn, yn ei gwelyau, nid i rhoi lawr. Yn derfynol, byddwch chi falch o glywed. Os nad oes yna unrhyw gwestiwn arall, dwi'n mynd gweld yn y chat ar y foment, gai ddiolch o galon i Betsan Powys, i Osian Rhys-Jones ac i Alaw Mai Edwards am eich cyfraniad. Ewch i ffindoch copi 4.95 bargen wedyn ni o ystyried bod ffrwyth awen dros 90 o feirdd wedi mynd mewn i'r gyfrol hon, ac ewch a'i mwynhau, a hefyd cofiwch fynd ar wefan Radio Cymru lle gallwch chi fynd nôl a gwrando, dwi'n meddwl, ar bob un cerdd, bob un wan jack o'r cerddi yma, y rai hir doedd Alaw methu ffito yn y gyfrol hefyd. Ac maen nhw yn berle, a maen nhw hefyd o'i hamser hefyd, a maen nhw yn braf, mae'n gofnod o gyfnod hefyd. Felly, diolch o galon i chi, ac diolch i chi sydd wedi diolch i ni yn yr chat. Dwi jyst yn edrych nawr, ac wrth gwrs, dwi ddim yn drafodaeth barddas, heb i bobl ddechrau cyngeneddu ynglyn â beth i ni. Mae sawl Mo Sala, ac wedyn fydd ar awen am genach efo beirdd mewn llyfr bach. Diolch o galon i Aron am hynny, ac i ti am dy epilog, Aron. A gyda hynny, ewch mas i brynu'r gyfrol a nos da i chi.